Tere, minu nimi on Siret Lahemaa ja täna räägin teile, kuidas programmiga Open Office Writer koostada juhendeid. Abiks on mul siin üks poolik juhend, selle peal ma näitan siis erinevaid töövõtteid. Alustaks kõige lihtsamast ehk kirjastiilist ja suurusest. Kui ma teen klõpsu oma teksti osa peale, siis on siit ülevalt fondi nimelt näha, et hetkel on kasutusel Century Gothic kirjastiil. Aga lugeda oleks parem Times New Romanit. Nüüd selleks, et seda muuta, hoian ma klaviatuuril all Ctrl klahvi ja vajutan A tähe peale. Sellega märgin ma ära kogu oma teksti. Ja nüüd fondi nime juures oleval väiksel noolekesel klõpsates saan ma siis valida teise kirjastiili. Kirja suurus 12 tundub igati sobiv olevat, aga pealkiri võiks küll veidi paremini välja paista. Nüüd hiire vasakut klahvi all hoides märgin ma ära vajaliku teksti osa ja valin siis siin fondi suuruselt suuruseks 14. No paistab juba paremini välja, aga võiks veel paremini paista. Siis selleks ma kasutan paksendatud kirja, klõpsates menüü nupuribal sellel B-tähel. Ja nüüd kindlasti paistab mu tekst palju paremini välja. Olulise välja toomiseks kasutataksegi kõige sagedamini seda paksendatud kirja, aga võimalusi on veel. Näiteks võin ma kasutada kalgkirja või kursiivkirja. Selleks märgin jälle teksti osa ära. Klõpsan siin selle viltuse i tähe peal ja tekst lähebki veidi kaldu. Seda kaldkirja või kursiivkirja kasutatakse pigem võõrkeelsete tekstide välja toomiseks, aga kuna minul on siin menüü nimetused just inglise keeles, siis tundub see igati sobiv olevat. Loomulikult võime ka teksti alla joonida, aga sellega peab ettevaatlik olema siis, kui teil on tekstis ka interneti aadressid, sest ka nendele tuleb joon alla ja nii võib tekkida segaduse, kas tegu on näiteks linkiga mõnele veebileheküljele või lihtsalt alla joonitud tekstiga. Ka kirja värvi võib muuta. Noh, eks õpetajatena olema harjunud sageli, et punane värv on väga tähtis. Siit ülevalt A tähe juurest fondi värvi juures ma saangi teksti punaseks muuta, siin on ka küll teisi värve. Sellega on nüüd küll see lugu, et kui välja printitakse see printeriga, kus värv ei ole, vaid on ainult must tint, siis kogu teie töö ja vaev tähtsate asjade välja toomiseks värviga läheb kaotsi. Aga lisaks kirja suurusele stiilile loeb ju ka see, kuidas see tekst on liigendatud või struktureeritud. No näiteks on võimalik teksti nummerdada, mis on eriti hea siis, kui teil ongi tähtis ka, mis järjekorrast need märgendid või read või väljendid tuleb. Selleks siis valite ülevalt nupurjas, siin on näha väiksed rooma numbrikesed. Kui selle peal klõpsate, tulevad rea ette numbrid, kui ära klõpsate, lähevad ära ja iga kord, kui enteri lööte, siis järgmisele reale tuleb jälle number. Numbrite asemel võib kasutada ka täppe, mis samamoodi näitavad, et tegu on erinevate osadega, aga lihtsalt nende järjekord ei olegi niivõrd täht. Nii. Ja kohe on mugavam vaadata. Nüüd veel on lugemise mugavuselt oluline see, millised on teie reavahed või kas teie teksti vahel õhk. Märgin ära teksti, võtan vormindus, lõik, taanded ja vahed alt siis reavaheks 1,5. Kui teil on väga pikk õpetus, mitu lehekülge, siis võib-olla tõesti paberi kokkuhoiu mõttes ei ole mõtet neid reavahesid suureks vedada. Aga ühe-kahe lehekülje puhul lisab see küll oluliselt mugavust. Paberit saab muidugi kokku hoida teisel moel. Kui te vähendate lehekülje veeriseid, neid tühjasid osasi, mille peale niisama trükkida ei saa. Ma arvan, et need on siin vist igal pool näha 2 sentimeetrit, aga nad võiks vabalt olla 1 või 1,5 sentimeetrit. Nende vähendamiseks valima siis siit ülevalt sõna vormindus jälle ja lehekülg. Nüüd ma vaatan, et mul on aktiivne sakk lehekülg ja siin all on sõna veerised ja kõik 4 veerist ilusti näha ja ongi kõik 2 sentimeetrised. No vähendame nad 1,5 peale. Siis on piisavalt ruumi, aga samas mahub mul palju rohkem teksti siia lehele, et paberit kokku hoida. Ja sobib. No näete, läkski pilt kohe palju paremaks. Kui tekstiga on tööd ära tehtud, siis loomulikult on ühes juhendis hea kasutada erinevaid tabeleid ja jooniseid ja pilte. Et kuidas neid siis siia lisada? No oletame, et ma tahan siia praegu selle seadete määramise alla lisada ühe tabeli. Teen klõpsu selle koha peal, kus ma tabeli siis lisada tahan. Valin ülevalt menüürias sõna tabel, lisamine ja tabel. Nüüd panen ma tabelile nime. Ma panen praegu menüüd. Määran ära, mitu veergu on. Ma ütlen, et
viis võiks olla ja ridu võiks olla näiteks kolm. Ja ütlen sobib. Nüüd ma saan siia sisse kirjutada. Nii, ma rohkem praegu ei kirjuta, et aega kokku hoida. Nüüd kui tekst on olemas, siis ma saan selle ära märkida ja kujundada ta samamoodi nagu tavalist teksti. Valida kirjastiili, suuruse, teha paksendatud kirjaks, panna ta keskele lahtri suhtes. Ja selleks, et ta igas mõttes keskel oleks, siis ma võin veel valida tabel ja tabeli omadused. Ja siis siin on mul võimalik ka määrata seda, et nad oleksid näiteks vertikaalne joondus oleks keskel. Teksti voog, vertikaalne joondus keskel ja sobib, siis pannakse mul igas mõttes need tekstid siia kasti keskel oleks mugavam lugeda. Nüüd pilte saab lisada ju mitmed moodi. Et teil on näiteks olemas juba pildid, arvutis salvestatud, siis pole teil muud teha, kui valite lisamine, sõna pilt ja failist. Ja leiate oma pildi üles, ütlete open ja siia ta tuleb. Nihutate ta õige koha peale ja saategi pildi nii nagu vaja on. OpenOffice puhul on teine võimalus ka näiteks võtta pilt hoopis skännerist, ehk lisamine pilt ja skänneeri. Sel juhul peaks olema te skänner arvutiga ühendatud ja saate kohe mugavalt pildi teksti sisse. Nüüd toimetamisel pildiga on OpenOffice üks erinevus Microsoft Officeist. Ehk kui te suurendate ja vähendate pilti, siis ei ole abiks see ainult, et te võtate siit nurgas kinni ja venitate. Et kui Microsoft Office puhul siis pilti suurendatakse, vähendatakse proportsionaalselt, OpenOffice puhul võite teda ikka väga mugavalt loperguseks venitada. Selleks, et seda loppergust pilti ei tuleks, hoidke all shift klahvis on siis see noolekene ülespoole, millega saab suurtähti ka teha. Kui te seda alla hoiate ja nüüd nurgast venitate, siis suurendatakse või vähendatakse teie pilti proportsionaalselt, nii et kogu pildi visuaalne külg jääb ilusaks ja korralikuks. Kui teha juhendit, siis vahel on vaja muidugi ka pilti mõnest programmist või programmi osast näiteks. Mulle antud juhul kustutan selle pildi ära. Oleks vaja siia seda sama ekraani pilti programmis Kadrin Print Screen. Ma avan siis programmi. Nii, tuleb lahti. Ja nüüd ma tahaksin seda akent, mis siin avanes, ainult selle programmi kohta lisada pildina oma juhendisse. Kuidas seda teha? No oleks vahepeal eest ära. Kõikidel arvutitel on see võimalus, et teil on kuskil klaviatuuril olemas mingi nupp, kuhu on peal kirjutatud kas print screen või print screen või veel mõned sellised sarnased väljendid. Siis selle nupule klõpsates tehakse teie tervest ekraani pildist tõmmis või siis koopia ja selle koopia saate siis oma teksti sisse lisada. No mina pean selle arvuti puhul all hoidma veel ühte klahvi, minul on konkreetselt FN ja siis print screen ja nüüd mul tehaksegi tervest ekraanist pilt. Nii, kui ma nüüd võtan lahti oma dokumendi ja siit teen, no copy paste kõik teavad, aga võtan siit redigeerimine ja aseta, siis näete terve minu ekraani pilt, ka see, mis väljapoole salvestusala jäi, lisati siia. No aga mulle ei ole tervet vaja, mulle oleks vaja keskelt ainult seda osa. No üks võimalus oleks olnud minna programmi paint ja välja lõigata ainult vajalik. Aga seda saab teha ka siin programmi sees. Ehk kui ma teen pildi peal parema klahviklõpsu ja võtan siit sõna pilt, siis aktiivseks läks muuta sakk kärppimine. Nüüd siin on väike näide ja kui te hakkate muutma neid numbreid siit, siis hakatakse neid jooni järjest lähemale viima sellele osale, mida te tahate. Ehk kui ma nüüd numbreid suurendan, siis äkki te näete, siin jookseb üks joonekene. Ma peaksin ta saama sinna programmi serva vastu. Sobib. No nüüd peaaegu on mul see ekraanipilt õige. Nihutan ta õige koha peale. Hoian all shift klahvi, et teda veidi suurendada, et ta ka välja paistaks. Ja pilt on õige koha peal. No vahel on pildist üksi vahe, vahel on vaja pildile lisada ka viited, et mida millega teha, siis selleks ma kasutan spetsiaalseid vahendeid, need on siin all ääres näha. Kui teil seda nupuriba siin all ei ole, siis võtke ülevalt sõna vaade, tööriista, ribad ja joonistus, siis saate endale ka. Nii, siin on erinevad võimalused, ma võtan siit viite tekst ja näiteks sellise vahendi ja nüüd joonistan siia kasti. Ma pean natuke kasti lähemale nihutama, sest muidu ta läheb liiga
paberiservast välja ja kui ma nüüd siia sisse tahan kirjutada, siis on see võimalik kiirklahvi valik. Nii, natuke liiga suur kast on, nurka pidi saan ta siis väiksemaks venitada. Nii, nüüd on ta olemas. Selle nupu sees olevat värvi saan ka muuta. Kui ma valin siit parema klahvi klõpsu ja ala, siis on võimalik valida see, et värv täiesti puudub, on ilusti läbipaistev. No natukene võiks teda nihutada lugemise mugavuse mõttes siit piirist välja. Teen teise samasuguse veel, alt äärest võtan viit tekstid. Kasutada tasub kogu aeg sarnast kirjastiili. No panen need nupud ka vasaku rea järgi ühele joonele. Nii saan teha siis ka viited. Nii saab pildile siis lisada veel erinevad seletused, et oleks mugav vaadata, kus midagi on. Nüüd kui ma olen oma juhendisse lisanud vajalikud tekstid, pildid ja siis näiteks ka tabelid, nii nagu mul vaja on, siis igal juhendil võiks olla kirjas ka selle tegija nimi ja aasta arv, millal see tehtud on. Programmid teadupärast muutuvad väga kiiresti ja siis tekib vahel küsimus, et kui värske juhendiga tegu on. Aga seda on hea lisada, ta sobib hästi siia päisesse, see tegija nimi, siis võtame lisamine, päis ja vaikimisi, siis tekib meil lisaala, sinna saame kirjutada siis juhendi koostaja nime ja aastarvu. No mulle meedib, kui nad on paremas servas. Nii. Ja kui ma nüüd olen mitu lehekülge teinud, siis see ilmub siia kõikide lehekülgede üles äärde. Mulle tundub, et ta võib olla ka veidi väiksem, et oluline on, et see nimi on seal olemas, oluline ei ole, et see peab nii suur olema. Kui on tegu mitme leheküljelise juhendiga, siis võiks olla ka lehekülje numbrid. Samamoodi võtame siis, need paneme siia alla äärde lisamine, jalus, vaikimisi ja selleks, et siia lehekülje number sisse saada, siis võtame sõna lisamine, väljad ja lehekülje number. Ja ilmus kohe lehekülje number ka. No ma panen selle ka paremasse äärde, minu mõelest on mugavam jälgida. Open Office'iga on see lugu, et tasub seda teha järjest, kõik tekstid kõigepealt paika panna ja siis hakata neid jooniseid tegema sinna vahel. Tabelit tasub ka kohe ära teha, et vahel need joonised kipuvad mitte sobivasse kohta tulema ja see ankurdamine ka väga hästi ei aita. Aga kui tööjuhend on valmis, siis on vaja salvestada. Salvestamine käib nagu ikka, fail, salvesta kui ja lisate siis nime, OpenOffice juhend ja siit võite valida siis salvestuse tüübi. Nüüd OpenOffice see versioon ei võimalda seda salvestada PDF-versioonis, millest on natukene kahju, aga ma salvestan ta siis praegu RTF-formaadis. Siin on rich text format, mis peaks ka avanema erinevate programmidega ja panen ta My Documentsi. Kui ta ütleb mulle, kas säilitada, siis ma ütlen säilitada praegune vorming. Ja minu tekst on salvestatud ilusti juhendini ja meil on siin üleval olemas. Kui ma tahaksin temast PDF-i teha, siis minul on kasutada siin fail ja printi. Printi all on üks selline väike programmijup nagu Cute PDF Writer, et kui ma valin selle printeri nimeks, siis ma saan endal sellest OpenOffice dokumentist teha ka PDF-faili, nagu te näete, tekis siia kohe PDF ja salvestan ka selles versioonis. PDF-versioon on kindlasti parem, kui te tahate avaldada seda veebis ja te ei tea ju, milliseid erinevaid programme inimesed kasutavad selle tööjuhendi vaatamiseks. Aga kindlasti säilitage omale ka originaalfaili formaadis, kas siis OpenOffice või RTF-failina juhendet, kui on näiteks kirja viga sees või kuskilt vaja midagi parandada või lisada, et siis seda on hea lihtne teha. Aga mõnusaid juhendite koostamisi!